Нилъер МуцӀа росулъул цебе администрация букӀаниги, ха, сельсовет букӀаниги, гьеб бачун буго 1928 соналъ. Гьеб мехалъ нахъе ине вуха жакъа къоялъ. Нилъер гьаниб буго МуцӀа администрациялъе 577 хозяйство. 577 хозяйство буго 1757 рухӀлиха, бихьинал ратаниги, руччаби ратаниги, лъимал ратаниги, кинниги. Гьезда нилъер действительно росулъ буго 1200 чӀегӀер хӀайван. Цинги 3000 гӀи, нилъер действительно цогидал дагьни батили, ну, хӀайванал гьабуна, хӀисаб гьабунани, доба районалъул буго тӀалъиялда ващата батичӀун цӀикӀкӀун ратула. Цинги нилъер администрация гъорлъ буго кӀиго школа средний, кӀиго детский сад, кӀиго медпункт, цо библиотека. Нилъер гьаниб буго, кинниги, например, общий росулъ буго нух малъани, 100 километр гӀага-шагьар бахунатила. Цо магӀарда ругениги ха, цинги гури, алахъал кинги ругениги, бахун гьел нухалги руго. Например, гьараб соналъ, къоялъ соналъ начало года нилъер бачӀана, нилъер дотация бугӀана 2 миллионги 50 000 гъурущ. Гьанже гьелъул гьаниб миллионги 760 тысяч цин зарплаталъе бугӀана. 1С программа. Гьелъул жиги программалъул компьютер хӀалтӀизе кканиги, бухгалтерасул, АСУ, цоги бухгалтерасул программалъуги, чия жо, гьанже жиги чиясе бокьун батани, цифра цӀан ханчӀ жо, магӀлумат гьани. Хадуб бачӀана нилъе 500 тысяч гӀарац жиги земельный, дорожный. Гьанже гьелдаса хадуб, ну, основной жо букӀана хабар, просто налогал букӀана нилъер гӀемер цӀикӀкӀун. Земельный налог букӀана нилъер 416 тысяч. Гьелъул нилъер тӀубана 423 тысячи гурхӀа налогазул. Гьанже нужер батӀа кин тӀуралли, лъаларчи цони ватиларо, кигӀан сагӀат нужер тӀур налогалъе. Гьанже 120 тысяч имущественный налоги, гьеб имущественный налоги, гьеб битарат нужер кинаб тӀура. Лъаларчи ватилароха, кигӀан жин-жинис тӀуралха. Гьанже, гьале, Аллагь разилъа, школасан гидада жал щолхъарилъе, кӀиял школасан, кӀиял садикалсан. Гьеб общий сумма 50 000 гъурущ гьабги бахуна. 556 000 гъурущ кинаб гъурущ налог. Гьанже цоги бицина. Лес ала абур чагӀазул бахъ бицани, хӀалги ажаралъ батаги нухазул, исан гьавулуан хасалан нухал вугинчӀо. ЦӀия росулъги, гьанже щвезегӀан басера росулъги, дуниял квачан гьечӀо хутӀараб бугоана, ва бакъаралъ бахъулеб нух бугоана. Гьанже гьанир рахъулел нухал аслана ЦӀия росулъан гьанже щвезегӀанги рагӀалде рахъан. Дадал гьанир росу жан гьавулел хутӀанал, иншаллагь, лъугӀилатила. Гьанже бакъаралъ гьавулеб рахъалъул. Пока чӀумуха, гӀарцуланги гьечӀо, цо дуниял хинизан къокъудолъизан тракторалъул. Лъимги час кколиялъ хӀалтӀиги лъунаро, цинги гьанже дуниял хин лъарахъалъ, кинаб тӀадгос гьачи хӀажу хӀумуана, бажараб кумек иссиги гьавулу, иншаллагь, бачӀинаб. АхӀун трактористги, исана Аллагьас хъван батани рагӀалде бахъизе нигатул. Цогиги дорожный рехараб щина гӀарац, гьай, ахирал налогал суд нигатул. Бугги Аллагь хъван анкьа хадуса. Цинги гьадали мадраса, туалетал хъвачӀайилла, я Аллагь, Аллагь разилъа, квер бакъас чинасе. Цинги цоги нужер абизе, гьикъизе лъе суал батани, пожалуйста. РикӀе, чучула рикӀе, рикӀе, чучулаги где-то 300 гӀанса, лъикарабищун, 300 гӀансниги хвалиги. Значит, жо, я чвалъулилан налог букӀунаро, я хьонузулилан букӀунаро, я хӀайваназулилан букӀунаро, илъа сугьатун определить гьавун. Социальный налогалде лъица щиб тӀурал гьалилан гьалулищ ракӀалъ? Жакъа Бекьизе хур гьечӀей гӀолохъанчи чанан дур гьанив лъалищ дур? Налог кьоларев хъубалъун кьолелъухъ кӀехали. Цони нух дис духъ налог кьечӀо тарищ, гьал кагътал дихъ щай рачӀун кколе, дова бакӀсан. Дис дудаги ана дур, хӀатта гьарани нухда унелъул секретарь. ХӀатта дур секретарь передавать гьаяна, битӀа задолженность щай рукӀин кколе, вац, нуж гьанже дис кьун налоги вуго. Налогал кьола, кьоларел чиясухъ босун гьаб хур, вац, цинги тӀараде тун ахаде щвезан чӀван метрги бекьизе хур къварарас, бекьизе кье, бецис къварарас, бецис кье. Гьавулев гуни, гьай рагӀаракь рачун гьоле гьечӀин дихъ бажарулеб чӀван къодун къанун. Я. 17 000-лъе. Налог на имущество. Чахъали, цебесани. Налог на имущество, 1000 гъурущ, 400 гъурущ хурул рукъзабазда гъоркьуги, гъуллъухъ чан букӀарал, лъаларо. Гьаб щинаб квитанция буго, гьаб налогу дис кьуржу. Гьаба гьоркьов ватижал бищун тан къо лъелев чи, 18 соналъул гьав. 18 соналъул, 17 соналъул. Гьаб буго 17 соналъул кьуру, 18 соналъул рахъалъ. Элеха. Кьолай час кьезе хали. Адин буго, дудин бугилан течӀун, МухӀаммад, кьезе, вац. Зарипат, кинас налог кьуру нугӀуцу 17 соналъ? 17 соналъ жуг банкалъун жинцо кьуралъан гуро гъурущ кьезе, лъицни бакӀарун буго. Дицин щай бакӀаруларел? Дидис гӀемераб бакӀарулел чи. Щуни, бахъин нухӀил мисал. 1700 хадуб гъурущ нухӀил имущество. Гьеб гӀарац нухӀи чиги цони нух кьечӀо. НухӀил хозяйкам халатасул школ уборщиц. Ас ан гъулда кьединан, нухӀиц толечӀо жинц кьелилан гъур. Жинц малъаруларчи жинда школ букӀунарган асвай нахъида. Налог, дица гьанир махӀабалан, дир гъвецӀун нух гӀаги гьай, метр хӀол гӀаги, кӀвай гьаб цо щукӀани жо гьайина. Гьеб гьавма жолари районный администрацияги, уже росдал администрацияги вукӀиневлар. Нижер гъва я нух гуро, я гьез бакьуро хӀуйгӀан жо гуро, я бачара гьез ккинги гуро. Я якъезе ккин гуро. Гьединлъидал гьайибазул жибго кколев условия налогал ракӀаризадин ккана цин. Гьеб жо мун дица ХӀажил МахӀада аявас буза, гьайивас нижее гьанин нух. Гьайва цоги хӀувал кьейилан ай. Щив вукӀани жо гьайва цӀакъ атани авала дила. Гьеле гьелъул ккара жо, дица кьечӀо гьеб налог, налог кьезе тӀад бигьа жо, гьазарал гьадур гъурущ кӀиазар. Ну, до жодецо гьайзе кколеб жо районный администрациялъги, росдал администрациялъги гьайзе ккола. Гьеле гьеб гьайицин гъверекка жакъа дида цадахъ, дица бихьизил килищ хъунхъун щи положение бугеб. Дида цадахъ рикӀкӀа гъве. Гьаб нижер цӀиярасул цониги уличи чирахъе цони хӀалтӀу. Чан соналъ диц? Цониги гьеб гьечӀи. Чан соналъ диц? Росу гӀуцӀарас ахъ 70 гьарев гӀуцӀу жакъа къварда цониги гьечӀо. Налогал кьедин рачӀо кино жасуи, хутӀу кьедин гьал кьедин рачӀо. ГӀемерисев жамагӀаталъ ва лъиялъ кино жо. Гьеб щай нужеда лъала? Ва бихьидиха, гьаб замана, цониги уличи чирахъе. Цоги нижеца вачана, гӀемерисел хӀувалги нижеца чӀвана, квараги нижеца ралан, киналде транспорталги нижеца вачана, дада гьоболлъубе. Ахираб налогалъе рачӀо. Налогалъе. Гьабун авалалде цониги гьечӀо хӀури. Гьоб хӀуазул торгвалъул бицарагьал бицунеб жо диргъал. Дабемилъун адун 96-й, 7-й года Качубиял. Ва рощин це хъутайл руара. Гужияз уже хъута сарай уже руара доб рощин. Доба аса вахун хӀотӀиги. ХӀотӀис рахъан дица гьаквара. Колхозалъе къваригӀар дугьаги хӀалтӀизуна, къваригӀин ишаза росана къое. Гьагъа це ани кино хӀалатидал. Це мадраса вугар, машгид вугар, гьагъас бахъара, дове гӀеве щвезегӀан тогар дукарал цӀар чи гӀеле дун, кӀинквар, кӀинквар кӀиван кӀивтӀадицан. Атани хурахъа, тани хуан дир вац, эсиг цӀан дица гьагъа километр гӀанса, жо, километр гешин гегцӀан, кӀинквар. Хадув документ квара, лъица гьуро, чи гьуро токцин гӀези гӀоларе, жоларе гьеб состояние рунищ. Нижер росу цун ток. Киду бу проблема. Ток сорак кидини вачӀуна районалъе къачӀал чи, кидини. МухӀаммад вачӀарищ кидини гьалбице. КъачӀал батадар чагӀаз хӀалтӀулар, нижер бищун унтар проблема ток. Эсен лъимал рогу, кӀудияв росуги. Гьаб нижер росу чи гурев вугин, лъаларев чиги гьечӀо гьанир районалда цони. Гьаниб МухӀугин батуч народный собрание вугехъго, гьаниб гӀемер гьавуна, гӀемер гӀарацги биччан, дренаж толел анжалги гьавуна, гьел хурзал хвезе гурун гьелъул хӀасилги ккечӀо. Дренаж тун ракӀалдеги ккун бачӀун буго, тӀасан чвахулеб лъинги. Гьале гьанив жанир росу лъугьунеан гьадасан харзал уже нижер нухде щун. Гьадинан унего гъоб гӀатӀидаасан къватӀибе щварун ва гъоркь лъарги буго, гьарацал цӀар барахалъ чурул цеси. Гьагъаба алужес хӀисабулеван, цо 30 метр лъадал чӀахӀиял цемент турбаял рукӀунарел. Къулят гъоркье кколев ва щущу турба, 20 турба. ТӀаса лъабго, 15, 35 турба. Гьагъаб турбаял тӀасан доб рахъал тун карагь чӀезе кколев нижеда. Гьеб жоялъе цо кумек гьайзе жо биччанани, гьаб росу, гьала хабзалги, гьаб уже нухтӀаясан гъоркь хабзал руха. Дуе бачурищин чапхилги гьабигал стал хашурде жуха. Ун-уну тӀаде бачун, ун-уну тӀаде бачун. ГьетӀаса гьаризар суалги гьечӀо гьанчӀун. Гъоркь арасана биччанун нилъер гьаниб кӀиго нух 500 000 гъурущ. Щи хӀалтӀи гьавура, щи жо гьавурали гьелеб жо хӀажатун жамагӀат. Цо суал це ракь арендалъе кьезе бос къваригӀар чагӀи. Гьанже хӀукмун ха бени хадани, гӀарацги къине, гъоги къачӀазе къине, ну, 30-40 соналъ гуро ха, 5 соналъ, 7 соналъ гьедин дожуан. Гьанже дугоде кӀалбицун хабар батӀияб ун гьазул. Гъоб дун депутат вугин, дуца дила. Жалго рахъ гьанчи, гъолого суалалъ гъолегун гьанчи абуц. Гьеб ракь кьейилан гӀаза кьурав чиясда гьоркьов вичӀев цо дунги вуго. Дун вуго гьанже пенсиялде ун, наихъанлъи гьабилилан, гьелдаса хадуб гьабизе лъугьарав чи. Гьанже гьел наял вукӀун росулъ жанир лъунани, гӀадамазе мешаятги букӀуна гьелъул. Цо лъималазда хеч къазула, цо гьадин рацӀцӀул заманилан букӀуна, цо гьоцӀо бахъулел вахъулев вукӀун, росулъ санагӀат гьечӀолъун. Гьеб бакӀ бугьана, росдаца карьерги гьабун, гьанже гьенис гамачӀ бахъараб чагӀи руго гьанже жанир, эхеги бухъун, эхедеги бухъун, гьади-гьади накьулги, ганчӀилги, гохӀдулги гьарун, чӀунтизавураб гьеб. Бокьарав чи валагьизе бихьизе инеги бегьула. Гьанже вас гьел наял гьеб бакӀалда лъезейилан дица гӀарза кьун вугьана, гьеб бакӀалда чӀун ретӀ бижул ракь гьечӀо гьеб бакӀалда, гьеб бакӀалда дица босизе бачизе бачун, КамАЗалъ бачани, суц бачаниги ретӀ щвес ккани ракь бачизе ккола бал. Гьадаб чӀун тун буго гьадаб ракь. Дица бачун тӀаде ракьги, ретӀ най тӀаде рещтӀине ретӀги чӀун, гьадаб бакӀалда наялги лъун. Гьадаб жо гьабизе дица, ну, гӀадамазе бищун лъиениги зарал гьечӀо гьеб жоялъ. Дица олеб жо, дол мугӀрул дица росулъ ругин, нужер боцӀи баназ гьечӀо. Гьеле гьеб жо буго ас дица абулеб жо. Щай бегьилар, лъие буго зарал гьеб жоялъ? Гьеб ракьал кьезе кканан, вац, арендалъе, цогигалъе, масала, дир эменги умумулги гьод бекизан хӀалтӀун доба гьарсалъеги рахун дураги гьаре хурзал, гъура кколалги гьаре, гьабуларе сияхӀал итун татухаре чагӀазул, гьанчи нижер умумузул ракь арендалъе кьеялъе гӀилла щиват. ХӀатта арендалъе хуран щай гурун гъо ХӀанибал МахӀасавхъин къони руй кьурай кьоге, лъибни. ХӀатта нухал къачӀалилал, нухалги къачӀале лъицаниги, щунив чияс, харатӀас, пенсионерас бакӀарул гӀарац алдасги ун, 100 кьедила, дулдасги ун, 50 кьеяна, воцалдасги ун, 30 кьеяна, лъицел къачӀаби, бицхан, хаба русия жамагӀатал бакӀарулел ишедилан гӀарац. Ого, ого. Я. Ого. Гьелеха гьелединан къачӀаруха нухал. Лъицани гьавулел гьел нухал буги тӀала, гьавулугилан аяш. Налогал. Мун щивзаз ине ккола кӀудамадасго гӀарац кьезабизе? Нужеца бакӀараб налог кибе унеб? Дуца кьураб 1000 гъурущ кибе босунеб? Дур рукъалде нух бахъизе ккани, дица щиб гӀарац кьезе кколеб? Дуца кьураб 1000 гъурущ, 1000 гъурущ уна дуе нух бахъизе. Нужер нух гьаризе уна гӀарац, нужер лъим бахъизе уна гӀарац. Гьаниб росдада хӀалтӀизабизе уна нужеца кьурщинаб налог, цо гъурущ кибениги унаро гьанисан. Я районалде бачӀунаро, я республикалде унаро. Гьаниб жаниб чӀолеб гӀарац. Гьаб росу жаниб чӀолеб. ЛъикӀариялъе гӀадамалда махсарде ккун, лъикӀариялъе гӀарац кьунарго жо налогалдецин жанибе. Цин тӀадаб налъи тӀубазабе нужедаго хӀукумат тӀадлъун бугеб. Гьелдаса хадуб бугони цин рес. Миллион гъурущ кьун нужер нух гьаризе. Дица най хталарахъ кколеб батани. Кица нужее мешать гьабулеб бугеб? Кицани мешать гьабулеб жо гьанир, цоцазда гаргадун ругел жо, гьабулеб жо гьабизе ккола гӀадамазе ккола. Токалъул бицунеб буго. Чан соналъ цебе техосмотр гьабун нужеца? Вугищ токалъул цониги председатель гьанив? БичӀ понятие бугев чи. Чан соналъ цебе нужеца техосмотр гьабун бара? 30 соналъ цере. 30 соналъ цебе нужер ругел цо чирахъ токалъул бакулеб. Гьелъие гьаб техосмотр нужер росулра стиральный машинаби лъун, компьютералги лъун, 10 цӀикӀкӀун 1 киловатт бакӀалда 10 киловатт бухӀун, нужер ток чӀезабун бажаруларо. Нужер рачӀунеб хӀукуматалда аскӀоре, жодор цебе бугараб 1 киловатт, жодор гьаб жакъа 10 киловаттилан. Бесплатно щибни гӀарац кьезе кколаро гъолъул. Гъоб ток нужее чӀезабула хӀукуматалъ дальше. Зато гъолъул гӀарац кьезе ккола хадуб. Жив-жияс гъолъул гӀарац кьезе ккола. Ток бугони нуж нужеца абулеб, рачӀунеб цо контролерал киб ток гьечӀеб бихьизе. 220 гӀодобе кколаро 10 контролерас вачӀараб ток. Кинацаго печалги рахъани, кинацаго отопление бахъани, гьеб хабуна ток росулъ. Яги гьаб гьабра, токалъулъ гьабра, жоялъ жамагӀаталъ гӀарац кьолеб бугони. Бицунеб буго оползеналъул вопрос. Да, 30 соналъ цебе бугони оползен. Лъицани щибни жо, жакъа къваригӀун киназего оползен решать гьабизе. 30 соналъ кколеб буго росулъ планал, жакъа къваригӀун кинал жаз планал ккезе. Нужда кколеб батани, цо положение абулеб бугонаро. Абун кколеб буго нужер росдал генплан. Генеральный план бугин ккола росдал. Кисан ракьал кьелел, киб тукаби ралел, киб оползен бугеб, кинаб жо данде ккезабураб ккола план. Гьеб планалъ хадур ккола нужер ракьал. Гьеб планалъ кьезегӀан тӀурущинал ракьал руго дур гӀадан, жаниб нух гьечӀо, жаниб ток гьечӀо, жаниб лъим гьечӀо. Незаконный план. Гьеб кинаб жоги гьабун хадуб бачӀун уже законный планалги, законный хӀалтӀиги, законный нухалги, ранщинаб жоги. Но дида кӀолароха, 25 сон, 30 сон гьабичӀо, моцӀиде, кӀиго моцӀиде жаниб гьабизе. Дица раз нужеца налогалги кьечӀо, нужеца гӀарацги кьечӀо, дица кӀиго табу миллионги кьун хвезаб гьабулев нужер документ росдае. Нужер росдае бищун цере ккезарулеб буго, щай гурелъул нужер оползен документ гьараз къваригӀун буго. Дие гуро къваригӀун бугеб, дие абсолютно дун, дие зиярат къваригӀун бугеб, щибни гуро, дие къваригӀун нужер гъоб бугине. 1500 хӀайван буго. 1500 хӀайван. 3000 гӀи буго. 300 чу буго. Лъица кьолеб гъозухъ гӀарац? Лъицани кьоларо. Аренда кьолеб гьав чияс къваригӀун буго теплица гьабизе ракь. Теплицаги гъоз кваназарулеб хъизан. Гъоз ккиккун буго хъизан теплицалъ щван жо балагьун чӀезе бугеб. Жинди ракь кьечӀо, яги лъагӀали ракь босун, лъагӀали жан теплица гьабурищ гъосул бал? Гьабуларо, кьезе кколаро лъицани ракьал арендалъе. Кьезе виччаз бакӀарун хӀайваналъ гӀарацги, цеве ракьалъул аренда гӀарацги лъугьалур гьалда, батӀарщин нужее. Общий гьабиха, договориться гьабе цоцазда лъугьа. 3000 гӀи батани гьабе кӀиго рехъенги, кӀиго рехъалда бехьизе гьабе гъосул букӀине кколеб порядокги. БоцӀоги гьабе гъоб жо. Щуни къватӀиса вачӀине кколаро, дун вачӀине кколаро гьабизе, яги нижер специалист вачӀине кколаро гьелъие. Нижеца нужее кӀвараб кумек гьабулеб буго, щиб нижехъа бажарулеб батаниги, бажарулебщинаб жо гьабулеб буго нижеца нужее. Щибниги течӀун, абсолютно, цониги биччалеб жо гьоркьоб, цониги росо биччалеб жо гьоркьоб. Районалда цониги жо росо кӀиго средний школа жаниб буго. КӀиго школа буго, БуцӀраб росо жаниб, 1500 чиясе. БуцӀраб кӀиго гьечӀо, БуцӀраб хӀукуматалда цо гурун росо гьечӀо, кибниги хвараб бакӀалда. Гьаб буго цо росо, цо советги, цо росоги. 1500 чи гурун гьечӀеб бакӀалда, кӀиго школа буго гьаниб. Абураб жоялъе баркала ккезе ккола, гьабичӀоялда гьабичӀилан гьабула. Нилъедаго гӀайибги буго. Цониги чияс налоги кьолечӀони, цониги чияс токалъ гӀарацги кьолечӀони, цониги чияс лъелъ гӀарацги кьолечӀони, щибниги гьабулечӀони, а сундухъа кинаб жо гьабизе ккола? Нилъеца тӀаде босун бугарелъул, нужее зарплата кьезе, пенсия кьезе гӀарац киса бачӀун нужее? Лъазе кколаро жив чияс, пенсионерав вугев киса бачӀун гӀарац пенсия кьезе? Налогазул бачӀун, налог киса рачӀунеб? Нужер гьаниб предпринимателалги гьечӀунани, бизнесменалги гьечӀунани, ругел чагӀацаги гӀарацги налогал кьолечӀони, а киса бачӀунеб кинаб гӀарац? ХӀукумат букӀунаро гьадин кьолеб гӀарац, просто так кьолеб гӀарац букӀунаро хӀукумат. Гьединлъидал нилъеца байбихьизе ккола жив чияс жинда-жиндасан. Жив-жив чияс гьадинсал къватӀивани мехалъ, жакъа радал гьанир рачӀун мехалъ балагьизе ккола гуро, а дица щиб абураб? Дица щибин абураб рехизе ккола жив чияс. Гьалеха нужеда бихьулев, нужер гьаниб буго цӀияб школаги, залги буго цинги. БукӀана нужер гьаниб заман лъикӀ хӀалалъ тренировка рукӀана цинги, цӀияб росулъги рачӀуна бокьарчи. ГӀолохъабиги ралан, отдельно тренировка рукӀана. Нормальный результатал рукӀана нужер гьаниб, два сен делегация рукӀана, хъулганчи цере рахъун ругилан. Къана кинал жалги гьадинал хутӀана, доресун ун гьанир сверун. Лъималги руго цинги, гьитӀин мехалъ нахъе буго спорталдеги ранани цинги. Физический радани цадахъго духовный воспитание щванани, лъикӀ букӀина. Гьанже нижеда рагӀана, спортшкола къанун арзал цӀидасан возобновить гьабизе бегьулин абунха, ГьоцӀалъги, в том числе и Харахьиги. Гьедин жал рукӀунел ругонани, штаталги рукӀунани цинги, нижерги гӀолохъаби развитие щвезе, физкультурный рахъги цебе туркӀизе кинаб гьабизе, ниж гьениб программалда гъорлъ включить гьабунани ракӀ магӀнун гьабур. Гьале арендил авар чӀагъи бахъана гьанже. Гьанже гӀемерис цере кьун арчагьал руго около 60 соток ракӀ. Ну, ахирисанаса, босонасеги, дожо гьумун палказеги цӀакъ мешать гьабула. Гъоз гьабулеб чӀахӀги, уже бащдалъул бащдиги гъоб рекьулел. Гъоб рекьун кӀутӀиялъул цо причина буго, гъоб бачӀараб продукция цебе гӀадин сбывать гьайзе арендас. Цере, гьале, Эхсанов МухӀудин Батовичасул цӀар гъобги буги, жоги бугех, нижер росулъ къватӀи унан, лъабго-ункъо КамАЗ вечером, КамАЗал цӀун гӀадамалги унан, цо цадахъ сопровождение машинаги унан, цадахъ гъоб тарелкал кьун, кьун гъоб метер эхел рагӀунан. Цо цӀакъго кутакаб бечед кертилъуниги, саламата чӀаголъи кколеван. ХӀисаб гьабурахъан, около 1000 тонн картошка алу тӀокӀулев малъичӀо росулъ батӀиун бичулев. Гьанже гъоб нужер гъоба данделъи букӀунеб мехалъха, Дагъистаналъул главаго вукӀун мех, цоги гьедин мех букӀун мех, дур рес батананха, по желанию абулев, гӀарзу бахъулев чи гурун. Гьедин дудин суал даже гьавулехалъ, магӀарухъ хӀалтӀиялъе бихьулехун цӀакъ дагь гурунха. Гьал руги ракьалги рехун течӀого, чӀунтуз течӀого, бутӀулел лъикӀ ракьалги руго достаточно загьан, нормальный урожай рачӀун гьан, экологически чистый продукция бугун нижеха. Гьанже гӀемерис къватӀи ара камазистазул, нилъер росулъ камазистазул замер эпуги, нужее чед укъулев чи гурдун. ГӀемерисеха, дол чӀобого райинчӀого, нух чӀобого ккечӀого букӀин, цӀунаун дол. Закониги ругунани, налогалги кьолел ругун, вес ахъинго бизнесменги ругун, конечно, додо баччичӀун телищха. Гъудин-дудин чазда ограничениеги лъун, нижер продукция гӀезайиз, нижер шалкӀал цӀикӀкӀинабизе кумек гьабун бачӀунан жо. Гьеле кӀияб суал. Бищун нилъеца цӀикӀкӀун квартизе ккола. Нилъеца сунде квартизе ккола, вацал, магӀарухъ нилъеца сунде квартизе ккола? Нилъеца квартизе ккола нилъер лъималазде. Дица чагӀаде буго, дица гьаб школалъул вопрос, бищун цебе нилъер лъималазеги, нилъер воспитаниеги щолеб, развитиеги щолеб буго школа. Школаги садикал. Гьениса воспитание кьежуна, нилъер тӀаде бачӀунаро воспитание. Гъолъ нижеца отделить гьабулеб буго букӀараб бакӀалде Гоцатлинский зонаги, букӀараб бакӀалде Харахьинский, букӀараб бакӀалде Хунзахъ. Соответственно, цере рукӀарал бакӀалде цо-цо кӀи-кӀи штат кьун кьечӀунги тезе гьечӀо, спискиги буго. И в том числе буцрабиги, естественно, буцрабиги кьезе буго. Гьеле кӀварги кьезе ккола, ну, дун вуго сторонник спортзал рачӀун тезе. Спортзал банщинаб бакӀалда спорт букӀунаро. Цониги спортсмен вахъунаро, лъикӀаб спортзалги спортшколаги гъораб къватӀир. Гьанив дица нужее гъоле мисал бачунеб, гьалъадерил команда жеги спортзал гьечӀо гьоло. Россияла чемпионы России среди сельских команд бахъана позапрошлом году гьалъадерил росла команда, не районалда, росла команда. Гьадинаб жо букӀана нилъги цере бухъун асфальталъ цӀергун волейбол гьабулан школалда ругел. Гьанже команда рукӀана, гьанже районалда соревнованиязде щуго команда бачӀана. Анлъго команда бачӀана аццина. Потому что лъикӀалъул условияги руго, гӀадамазе бокьичӀо гьабизе. И цоги вопрос, тренировкабиги, залги, нилъеца лъимал рокъоса къватӀире ран, лишний нилъее мешать гьабичӀого спортзалда рукӀана, гъорогъолги ритӀун, рокъорни чӀолевун, гъолъулги пайда бунарищали. Гьебги буго нилъеца нилъ махсарги кколеб. Спортзал бугунани, тренерги бугунани, тренерас аскӀор гьаниб чӀун ккола родительзе. Родительзе аскӀор чӀун руго, гьеб мехалъ лъималазул цо щибниги пайда. ГьечӀунани просто разамизе гьанир вукӀинчӀала, гьалда лъугьана. Гьеб вопрос, зан актуальный лъикӀаб вопрос буго. Ну, я думаю, что сентябралъ байбихьун вопрос будет нормально решён. Сельское хозяйство, аренда, сельское хозяйство, суал. Коммерческий суал буго. Коммерческий суал буго, дица бихьун, цо чиясда 8 куца гьаб, картошка 100 гъурущалда яги 200 гъурущалда инан лъихъани бажалда. Гьеб жо нилъеда жакъа кквезе ккола. Даже босулеб бакӀалдеги, гьанже даже детский садалда босулеб продукция букӀине ккола, компьютералда, Меркуриялда регистрацияги гьабун, законностги халабун, сертификациялги балагьун, кинабго балагьун, садиказе босизе кколаро жо продукция. Гьединал жал гьарун нилъерани рукӀунарелъул, единственный вариант бугоха рынок. Ну, рынокалда договориться гьабун, нилъерго чи ватаниги, яги гъобе цебеги бачун гуро гъоб рынокалда. Гъоб хисмежлу кибени гинчӀо. Просто нилъ цӀудал хӀалалъун руго, нилъер къваригӀун буго, кинаб жо сразу кьватӀине, кинаб жо гӀемерлъине буго. Гъоб заманги хисун буго, дол цебе щолеб гӀемер гӀарац щолеб жо гьанже, цинги буго дагьаб букӀаниги гьабизе кколаха. ГьабичӀого сельский хозяйственный ракь бекьизе бекьун тарав чиясул нахъе босуларо. Гьеб кьезе ккола бекьулев чиясул. Ну, болъонал цӀехезабулеб батани, росулъ анцӀго анцӀила щунив чи вуго, дида рагӀараб сабиде, цонин чияс дуба тумак кьвани, хадубазул милициялда звонить гьарун, гьаниб тумак кьвани, тункӀалги рахъулев нахъе. Проблема бигьарулев чияца гурелъул гьабулеб. Гъобги гьабулев нилъер ватургун чияца. Гьанже гьаркь бегьуларо, гъоба цо группаги гӀунцӀун, анцӀго ватани, щуго ватани, охотникалги рачун, гъоб сезонал цо период гьалжани, гьениб жодор-жодор лагал дежурство гьарзе кколаха. А кьезе кколищ нам, дир лично, сугубо личный дир мнение буго, доре гьекъе бамуге теплица, чан сотихалда бамуге теплица? Щуго сотихалда бамуге теплица, квешги лъикӀги, хъизамалъе цо кунчи ккикизе гӀарац бачӀунеб. Ну, нилъеца щай гъоб кьечӀого тезе кколеб? Гъоб кьечӀого тунан гъолдаса чӀун пайда бугеб нилъее? Гъоб кьечӀого тун, гъоб нилъеца я дица абиларни, я нужеца абиларни чияс бегьуларо гьаниб. Гьеб кинабго вопрос дица просто нужеда бицунеб буго, нужеца нужеда гьоркьоб, жамагӀаталда гьоркьоб решать гьабизе, жакъа решать гьабулеб вопросги гьечӀо гьеб. Цо къоялъ жаниб цо решать гьабуларо. Цо къоялъ жаниб вопрос решать гьабун бажаруларо. 20 сотихалда щвезегӀан теплицаби рамани, хӀукуматалъ кумек гьабула, законный зелёнкаги ругел, кинал ругел документал росун амани, по-моему, цо 2 миллион щвезегӀан гӀарац кьезе ккола хӀукуматалда. Просто нужер документал гьечӀолъи, доби доб чи страдать гьавулев вуго, просто документал гьечӀо. Гьеб бугони, гьесие щолан гьеб гӀарац бугони, цо давни хӀукумат поддержка гьабулев кинав жо. Гъоле, нужер гьабсагӀат хӀусуца бицина, 3000 кӀвелеб буго, нужер просто буго, ну, почти хотя бы цо 1000, 1500 чахъу. Чан чияс щолеб дотация Ацимат? Цони чияс щоларо. Щай? Гьединал суалал руго, гьанир жанир гьаризе ккола. Росул жанир гьаризе ккола. Дица вачӀун районалдасан, да, дида ккола нужее нухалъ гӀарац кьезе. Дида ккола нужее цоги кӀвараб кумек гьабизе, зелёнка гьаризе, генплан гьабизе ккола дида нужее. Ну, нужеца гьабичӀин гьабизе бегьуларо, нужеда кколеб батани, гъоб гӀодоберехун нужее, гӀодоберехун нужее гурелъул генплан. Гъолъухъе миллион, 1,5 миллион багьа гӀарац кьезе ккола. Гъоб гьабизе ккола, хадуб лъугьине ккола. Гъоб гьабизе главас битӀизабизе ккола, метер план кьезе ккола, гъолда гьоркьоб ккезабизе ккола, сельхозратал ратӀаризе ккола гъоркьоса. Гъоби просто гьабулеб жо бугеб цо къоялъ жаниб. Жан къоби кколеб жо буго, нилъеда гьанирги руго бигьа букӀун, щибниги жо гьабулеб жо, хӀалтӀи гьабулеб жо гьабизе. ХӀалтӀи гьабуларо, может быть, 100% хӀалтӀи гьабулеб буго жо бацӀцӀи бегьула, но дадаб хӀалтӀи гьабулеб. Доре ичӀго росу нижеца районалда жаниб, райцентралда жаниб. ИчӀго росу электричество полностью уличное освещение къачӀана. Ну, сразу вилълъун диха бажаруларелъул, 45 росу доб хисун. Гъолъул буго этап, жиб-жибалъул буго этап. Нужер уличное освещение бачӀуни, нужги ккола гъоркье, нужеги гьабула уличное освещение. Киназе гьабула, цониги чи толаро батаго. Киназго лъимал руго школалда. Дица чан лъималазде, нилъер лъималазул воспитание гьечӀунани, лъималазул кӀвар гьечӀунани, нилъер будущее букӀунани, нилъеца абулебщинаб жо букӀуна гӀадада хвараб жо. Инегун школалде эменаби, анкьида жаниб цо нухалъ, моцӀида жаниб цо нухалъ школалде вачӀун, жиндир лъималда щиб бугебали балагьани, гьелдаса хадуб байбихьула росулъ рацӀцӀалъиги, гьелдаса хадуб байбихьула росулъ порядокги, лъималазда гьоркьоб гӀадлуги, жамагӀаталда гьоркьоб гьункиги. Гьелдаса ккола кинаб жо. Гьединлъидал и росулъ кӀиде бицин бегьуларо, басрияб цӀияб буцӀралда, МухӀаммад гьабун буцӀралъ цо росу, киназего гьабизе ккола баща, гъозиеги гьабизе ккола, гьазиеги. Цинги жанисан, жаниб буго гьуриялъ, доб хадубан буца пружина бамун хъватӀир гьурав. Гьедин пружина бамун тавас тӀасбили. Йора. Нижер ва ицӀас хъван. Хъван цӀвагӀасин горда ицӀас. Полностью школу горда. И вообще, Нижер коллективалъ гьез лъугьунел ракӀалъ цӀикӀкӀараб жо. Давудов МухӀаммадица бицун бугӀан, цебеха хабзалазул рахъ чӀукӀуларелъул, гьав росдал чӀукӀиялда гьоркьоб жо гуро, МухӀаммад. Гьаб жо буго отдельно, ин буго цо отдельно бакӀалда чӀукӀун баалха. Метерис къвар, нилъеца гьаб жо гьабизе танан, нилъ кватӀулагъа. ЧӀалис росдал жамагӀат бачӀуна гьаниб гъузул водоснабжение, именно гьаб нилъедасан питаться гьабулеб жо буго. Гъузулги цӀакъ кӀудияб гьари бугӀана, бажаран кумекги гьабилан абулеб гъозги, цо гьагъа цо бажаран къваран хехгури ишелалде, цо цӀадал ралалде гьаб жо гьабизе вукӀуна цӀакъ. Садик жакъа жаниб стандартный садик базе кканани, цо лъимаде бугине ккола, по-моему, 50 квадратов. Ва нужер 30 лъимаде ракь бугунаро базе. Гъоб ракьалда жакъа садик базе кканани, ккола почти 70-80 миллион. Гьадин стандартный букӀине кколищинал условиязда рекъон гъозие садик базе кканани. Нижеца къватӀиб букӀана бажарани ближайший замана цӀияб росулъа. ЦӀияб росулъ бажарани ближайший замана щай гурелъул гъобабги гъоб садик жаниб бичун бугелъул, гъоба гьабизе ккола вопрос садик. Балагьун рукӀун бокьаниги, яги цоги вопрос кин бугониги гьабун, гъоб решать гьабизе ккола цин бисунчи. Гьеб садик базе программа гӀемералго, но гьеб ситуация. Гьоле, например, ГӀоротӀа гъорцаласа нахъе 120 лъимер буго ГӀоротӀа росулъ. 35 лъимер буго садикалда унел. Гьезие садик базе уже кӀиябго сон буго нижер, проекталда, сметалда жо ккезабизе бажаруларо, щай гурелъул ракь гьечӀо. Ракь гьечӀо именно садик гьабизе, гъол лъималазе гӀураб садик гьабизе ккани ракь къваригӀуна площадь. А БутӀраб цӀияб росулъ цин первую очередь, бищун цебе буго цӀияб росулъ бугеб вопрос, садикалъе бакӀ босе. Гьеб цебе вопрос, вопрос, да, гьеб серьёзный вопрос батани, гьеб решать гьабизе ккола, щибан гьабун бажарула, кинан бажарула, балагьизе балагь, жамагӀаталъ кумек гьабун, нижеца кумек гьабун бажарулеб батани, бажарулеб ниж разияб вопрос. Конечно, гъоркье гӀарац кьезе, нужер кколеб гӀарац кьезе дун вугони бищун цоцеве противник. Дица кколеб бугин гъоркье гӀарац гьарица. Дица чӀезеги гьабуна кьечӀого, уже прокуратура, представитель бажарун кьечӀого, республика гъоркье вугони дица гӀарац. Ва гьороца гьури бахъан ва босун гьури бугони, жаниб лъималазе хӀазир рес ккейгунани, футболе гьури гӀадичӀого ба. Значит, гъоб мехи гьабун буго. Бахъизе бахъун балагьизе ккола, гьав чи вугьабзе рес бугел халкъ ябун, кин восстановить гьабизе рес бугел балагьизе балагьун, халабзе ккола жо. Гьабизе гьабун, лъабгун бугилан гӀарацги хасун тез боларищ, вопрос так гьаберахъун хӀалде. Гьединал. Гьедин жо буго нухазул, кинав час къваригӀун нухалде чабахъ базе. Дица гьукъун буго нухалде чабахъ базе, нужеда лъазе букӀун батани. Дие данде кколаро нухалде чабахъ базе. Нухалде чабахъ бараб жо буго, нилъеца нилъ махсар букӀунеб. Жакъа чабахъ бала, метер цӀакъги бала, босун чабахъ ккун буго, гьобги лъугьуна, списать гӀарацги гьабун. Гьоб данде кколаро гьаб нажал. Гьабизе ккола, ракӀ бахъизе ккола нухда, хьибилалдасан бажарани, хьибилалдасан, бакьан бажарани, бакьан, лъим ине нух тезе ккола цебе. Гъоб гьабизе ккола гъоб гӀарцуде. Гъоб гӀарцуде цо соналъ гьодин гьабе, лъим ине нух, нухда хьибилалдасан. Гьедин ракӀ бахъи гъобасан труба бихье, заливать гьаре, цо жо гьабе, хадуб нахъисеб соналъ гьабе тӀаде асфальт ва чабахъ бани, 10 соналъ краски ккола. Асан лъим чвахун вижунани, я чабхъи, я асфальталъ цунани шинилъ гьабуна. И цоги бокьуна дие единственный, гъоцал дихъа бажаричӀо жо, исанаги, скорее всего, бажарулеб. Годиган гьабизе. Годиган балажани раскитлъиги, дова ёлка гьабилан бихьизабулеб буго, доб гъветӀги, дова цин кинабго жоги состояние, доб буго нилъер гьумер. БитӀараб суал, доб жанир рачӀун буго, доб гьабизе ккола порядок. Гьелдаса цурукъаб, гьелдаса квешаб жо нилъер районалда цониги гьечӀо. Бокьараб росулъ жанир щванур, цониги росулъ дуднаб беспорядок. Гьеб жо, гьеб бакӀалда порядок гьабизе нуж гьабизе кколаро районалъ чара жана. Гьеб жо порядок гьабизе районалъ чаражби кколаро росазе. Нижеца нужее по возможности исана 20-й, 21-й года годикан гьабизе. Кинаса гьабилеб, щиб гьабилеб, доба жамагӀаталда гьоркьобги лъугьун, гьаниб скамейкаби тела, гьаниб навес, гьаниб плитка чӀела, гьаниб бетон тела, бугеб ккола къагӀида гьоркьобги лъугьун, жамагӀаталда данде бан бажарани исана лъугӀизабила, бажаричӀони на 21-й год годикан. Именно буцӀцӀулеб годикан бугеб. Газалъул вопрос вообще до 23-го года газифицировать гьабизе район планалда буго. Гьаб лъабараз буго, хотя бы подводящий газ бачӀунеб. Но буцӀцӀулеб бищун кӀудияб проблема, доб цебе бугеб проекталда рекъон, 10 соналъ цебе бугеб проекталда рекъон, Ахъа-Гъоркье, ХӀариб-Гъоркье, ГьоцӀалъе газ бачӀун бугони, Аластаде газ бачӀине проблема бугоро. Жакъа ГьоцӀалъе газ вас бачӀун буго Бакъаса гъоркье. Значит, гьаниб газ бачӀине ккола или МочӀохъан, или ТӀанусан прямо. Гьел вопросалги балагьун, жакъа битӀараб дун хӀадур гьечӀо кидалде бачӀунеб бицин. Ну, бачӀине бущинабни до 23-го года нилъер район газифицировать гьабизе планалда буго. Хьул буго гьадинаб бачӀине. Дир хабар, нилъее хӀалтӀиги гьабулеб буго. Гьаниб нужер Гъазимахмад вуго, ва гьелда къаги къаси къачӀарав жо дуда, гьелда гьаниб дун милан кколебадани, Гъазимахмад къаси кьижараб мехалъ хабар релъира. Къад вахъараб мехалъ хабар нужер обозиналъулги, гьелъулги долъулги тӀалаб гурев чи гьабуго. Вот, да, цо гӀадамаца кумекги гьабун, гӀадамаца поддержка гьабун гьабун буго, берцин чи бачӀун. Гьеб бетӀараб буго жамагӀат гьункун буго. Гьалеха, нилъее щибаб школа лъикӀаб 13 соналъ сентябралда рагьана, 76 школа фешарас. Нилъеца кӀудияб баркала гьабуяхъ, гьев витӀун батас кьун букӀана, кьун букӀана, цинги гьал щуяб лъешуялъ. Гьаниш уже ккана нилъее. Ну, кинаб гурха гьаниб бугеб, гьасал илани цӀалдохъабазул къадар 77 вуго исана, къотӀи букӀана, 21 учительги вуго, педагогический хӀалтӀухъан, школаги, ну, цевесеб кьерта, лъай кьерта, тарбия кьерта, нилъер школаги нахъе гьечӀо. Образование, иншаллагь, хадуб букӀин, букӀин. Ну, цохӀо цо бугеб жо, гьанже гьалаб зал буго, единственный, жамагӀат жаниб бакӀаризе бигьун бакӀанизе. Только гьечӀо. Цеве клубги букӀараб, учреждение рукӀараб бан гьаб замана. Ну, гьабсагӀат нилъеда кколеб дани гьаракь бокьун алъарабго, аб данде бижи. Нилъеца цони мероприятие гьабал гьабун бажарулар. Жан гьамажал дан гьаракь бокьун. Дир гьарил гьалъул цо акустика бугеб къайдалъ обшивать гьабуна гьаб. Лъугьуна, потолок цеве клубалда гьаб ишхан кумал басан. Гьаб поглощающий материалалъ гьаб обшивать гьабунани, нилъецин росте, вот, жамагӀаталъ къватӀибе гьабиялъе, цинги молитва гьабизе бугониги, берцин гьабизе бугониги, собрание гьабизе бугониги, школалъул директорзеги гьаб зал буго гьанже, цинги актовый зал гьечӀо, цин гьаб бакӀалда, гьеб цо гьаре, КӀияб проблема буго школалъул. Гьеб бакӀалда ран буго туалетал. Цохъе туалет, хин туалетал лъезе. Ну, заказ гьабун буго, рачӀине, иншалла, рачӀина, гьелъул кӀудияб баркала администрациялъе. Ну, отвод, канализация. Гъоле лъатӀе гьабун гуро, только канализация лъе рес гьечӀони. Цо частично гьабун буго, цин гьанс гъоркье гъоле гьечӀоха канализация. Цо сайт гъавалъун гьанив вачӀун мехалъ, пресс рагӀи бугъана тӀоцебесеб канализация лъезе гъоле лъатӀе. Гьеб гьабичӀо, гьеб лъугьинчӀо. Цинги туалетал хӀалтӀузе канализация хъвараб мехалъ. Гьеб проблема буго гьаниб, хадусеб медкабинетал. Гьале оборудование босун, 52 000 гъурущалда щибаб школалъе босун тун оборудование, медицинское оборудование, медкабинет, букӀин кколищин жо бугони. Гьабе, помещение гьечӀо, гьесинги хъвачун гьадаб гьавулев вуго помещение. Гъоркьисалгун глава МухӀаммад обращаться гьавуна, гьабе гьабиялъе кумек, да, материал босун, стройматериал босун, хутӀараб милиция гьелъие кумек гьабилан. Ну, гьез илда ресилан ресги амаха, гьадинан гьеб помещениеги, медкабинет. Ну, гьаниб группалъул васац амаха, стратегический бюджет хӀакъатал гьаб бакӀалда, творческий пакетги, пакет гьараб, кколел, лъимал выпускать гьарун тесани, кутакаб васазе, нилъер гӀолохъабазе ва жо бокьула, кинал гӀолохъаби гьанже рачӀуна, асула анцӀиги камуларо, цинги группа спортивный школа гьанахъа, нижер. 2019 ани магӀишаталъул, нилъер республикалъул квеш айназ леларуза, халкъ лъикӀ ана. Сон кӀудаб квеш бугеб гьава бакъулъ бахъалъ, качулалда бакъулъ гьуна, асдиян нилъер магӀишат букӀухъа хъутада магӀарухъ букӀараб. ГӀибоцӀиги лъугӀана, нилъер рекӀел хӀалдиги лъугӀана, гьанже магӀарухъ щиб букӀухъа. Нилъер буго 58 гектар ракьул, ХӀамзатал аскӀов Хасавюрталъ кколеб. КигӀан нукъсан букӀаниги, гьениб чӀезун нилъеца гьачазул фермаги, гьачиже къваригӀун бечӀо рахьги букӀун, гьениса рахь букӀун хӀукумалъе. Рила 45 щола. Гьединги бусдас вилълъун чиги щвечӀого, 10 чияс тӀалана, заперун гьезул лъейилан, гьевги щвечӀого ресги къотӀун кьуна арендалда. Арендалдаги хисан лъабал хисан вапсалжани сулугьун къалайсон, тӀамусис хизан вуго. ХӀамзатил ав нилъер Исалихун МухӀумил лъималазул вацал гьел. Гьезул чагӀи лъабго даркиги йиго, лъабго рехьги йиго. Анлъго хӀалбахъанги унде, гьеб ядун нилъер 68 гӀакаги цо бугъаги. 49 бетӀер, гьадуб бачалу, бачалу ситов, гъос нилъер кьун лъагӀел 6000 гьараци. Ракьул налоги нилъеца кьезе ккола, минокарталъе ремонт ккараб нилъеца гьабизе ккола, корпус къвацӀихъе гъос чӀезулха, цо шотал бугӀуна. Гьанже сарай ккаралъе ремонт нилъеца гьабизе ккеларищха, капитальный жоха, текущий гъос ккела. Гьединаб техника бун лъе кутада гьаб чӀара-чӀаралъ бугеб бугелъул, тӀамусухъ хӀалбужун тӀамусухъ бугана, тӀамус цо чиял къадис гӀарац чӀваз бабихьараб дуе аралдаса, житӀокӀилда хӀалбучи лъунчӀо, агъалъура абуго, цо 2016 лъе, фермал хӀалбучарай жо къваригӀунчӀо, гьеб хисан сан лъе цо Казбекасде, ЮМЗ трактор щван, гьеб жо буго хӀалбучун техника буго. Фермалда хутада. ХӀалбучӀел хутар комбайнги гӀололъун гъосал русалги бичӀчӀи бисичӀо, ругел чӀезабун. Нилъер аслияб техника, магӀарухъ буха, шодавунтелин, аларасги гӀали хӀасун, хъизан лъималасе гьез цӀунун хъанчӀезун буго, советский трактор буго, нилъер услуги, нилъер гӀемер бугун, бисун жакъа сухӀана, суалан чӀу доб жо ва бакъараб течӀо. Дисра лагъ шун бицун юха. Тесту трактор удия се лопатик буги, гӀемер гьаб хӀалда гьезжо, жамагӀат хӀалда гьезилан совет, гьоб шун бакъу, ну, жам совет гьезжо. Ну, уже кибу лъаб кьалгӀи гьезжо, я гьанну хат бакӀна союзла, гӀемер проблема бугуна, дожу МухӀаммад вачин ккелаха. ХӀалдизе ккелаха, гьавулечӀун нахъ босун дихъ кьугьуни, къаси кьижа адил цесунаран гӀазу барахъ нух, ва вабили бахъун жамагӀат бугуна, нан жамагӀат кьана, хабар соби кьана, добищ гӀалахал нух бищун гьериза жо гьани, лъер жан пакикадун нухги сутӀи жо, хьюн гӀазу барахъ нух гьечӀеха, добжу лъикӀ гьечӀо, гьани бачин ккел. Тестогиса МТЗ трактор буго, гьав васахъ хӀалбун жамагӀаталъул росда хурекь хӀалбалъ квербакъалъ. Гьелда нахъ балеб пресски буго, картофельный копательги буго, картофельный сажалкиги буго, бокьан хӀалдизезе, дискабиги руго, кутналги руго, пресс, рикӀкӀанаха, экскаваторги буго. Нахъ ковшги буго, гьеб що техника буго, щиниг гъолъидасан жо, гьал жудецун лъималаз къачӀазе къачӀан, советалъе, жамагӀаталъе хӀалдавулев, низамалъ солярка жо кьун, гьеб хӀалде гьавулез, хӀожани буго солярка, я жизнь буго течӀого, жамагӀаталъ кьус хӀалдаха. Гьедин чӀезаб техника буго, гьел лъималаз цӀалараз гьездаса, рукъал рукӀана, лъер 90-й годалъ рарал рукъал хутада, цо мина капитальный къайдалъ къачӀануза сто хадутищ гьагида тӀадги хвезабуна, гӀодо къаршиван турун, къадал рукӀана, саманлъун къадал гъоркье гьеб бахъун, кӀел саманлъун хутӀухъахъун, гьеб минаги къачӀан гьениб тӀаде вачазе бокьулъул санагӀат букӀинчӀого 20 на 8 буги, сарайги бана вачазе тӀаде сан хутӀарун теца, гьеб хӀалде гьунин капитальный хӀалде. БоцӀиги буго, хабжакъ лъикӀ квешечӀеб гӀезегӀан гьала, жижи гьел рахъун журналалъе, гьедин буго нилъер. РекӀел хӀалтӀиялъ бищун вакил хабугин, бекьа жосин ваги бижуларо, гьелъул хӀасилги кколаро, жи тӀад арза-тартги щоларо, жи гьел тӀахӀункъун, рисалъул букӀан, цеве даса щола дарун мад, рис бекьун рис бижун ккеларо, гьелъие лъел бугин проблема, санда къачӀан буго шлюзги, шлюзгун коллектор, он бачун, Шабуралдасан бачӀараб, тӀасан лъугьарал кӀиго гуриял лъабгӀаги турба букӀана, гъор турбаяги гӀодор рортун, ахташал жаниб гьеб, вообще лъим щоларо, гъоркье сахазе лъимги щвечӀого, хасалихъе босан салон бищун акранси. Эги рису жо мун гьанчун. Исан къачӀан гьабсагӀат хӀалтӀулев лъаларила Аллагьги, гьабсагӀат лъелищ квешаб. ТӀад хӀалтӀ гьабун лъел чагӀацаги, гьедин нилъер гьагъаб буги ГӀачарул ферма буги, хъутад бугищ. ГӀиял ферма, качурал гӀиял ферма буго нилъер азарал инса йолан гектаралъ бугоги бугозе, доб буго нилъер цо бетӀералъ цо гектар рассчитать гьабураб буго. КӀиго нухалъ, лъабго нухалъ тӀад чормида чахъуаниги, тӀад цее песокги толаха, махъалги кьуна, йидал кӀиго лъабго цӀакъ бебалар, йидал нахъе рачун кколас чияр Аллагьги босго бичун рачӀун. Гьеб гӀиги гьединго буго, чиги щвечӀо жамагӀаталда ресги къотӀун, дун цӀакъ аренда бокьуларелъул сторонник вукӀинчӀо. Доб аренда гьеб жагь жижи санал налъул кӀучун таги букӀунан, дир хвезун, лъалел хъагабулел босун. Жи арендал тӀурахъалъ гьеб проблема кколаан, бетӀер тӀаде чахъдал цӀикӀкӀун бажарана, гъоркьиса азар буго, мисал, 18 чахъдал цӀикӀкӀун инсанал тӀаде, гьедин жи санал цӀикӀкӀун гьавулев вуго. ГӀумар къватӀиян, ГӀумар гьалъ букӀарай, 50 чахъуги, 50 хухги вана, чанго такаравниха, дун колодца такара гьалдихъ щваржал. Машгьур ХӀажиги ГӀумарги жал рашун, дуресинал жал гьабал чӀунавана, жакъа 15 рублей ккезал дагьаб жугьутӀ 28 рагьида рахӀалу Аллагьас жамагӀаталъ дид боржун тархъухъ, ну, жамагӀаталъ дица давила базейилха, кигӀан рес гьечӀони, цӀунчӀезул мухь бугеб жо, гӀигеха боцӀи битӀар Аллагь къудраталда рекъар. Дидалги бищун босул хасолъ насаб къватӀиб босул шас янилъер гьечӀо, гӀигни гьечӀо, мусдошал мухь гьечӀо, хадуб дица рахъал. Кин харуккини, гӀуккузулги буго, жер буго, гӀиги бугоза, гьелъ бищун босул, бищун босул Аллагь жамагӀаталъ чини вуштуларха, жамагӀаталъ босул процентал гурони, гьанже нижеца босул Аллагь тӀаде, гӀуккуцин босул, босул, тӀаде босул. ГӀиги квешаб, гӀиги лъикӀ буго. БетӀер, гьаб эбела бетӀерги цо бетӀер тӀаса тӀагӀун камун цоларо, къади бачӀараб тӀанчӀи 20%, 20%. Гьелдасан бихьинчӀо жо расходазе рищизе щулхъун жиц цӀулал шахъухъин нахъе толха. Гьедин буго гӀиялги иш. Качугалдеги, миналъ дакӀусанси букӀан, сарайги хӀал букӀан, гьев восстановить полностью уже тӀугӀан муза, кӀиго ворот хутӀун вайзе, хутӀарщинал гӀисин ворот гьеб тӀугӀун буго, канил кожалъун тӀасан гӀадалъун кьабун, гьанже ГӀусман цидицин къого къобан хасалихъе. Гьен гьеб къватӀиб нижго ккун цадахъ мухьиги рачун, чиятӀиз мухьул цо гуя халас бугин жуго. Ва мадрасалъе кӀинусал гъурущалъул кумек гьавун арасуналъ. Колхозалъул муза рохал балел мадрасалъе. Гьеб кумек чӀун нижеца жамагӀат чӀвараб. Налогазулги иш босеб байрал хӀал гьечӀо. Налогал къодахъана цӀикӀкӀун вуго, гъурущ кьезе колхозалъ бугониги тӀад жижи къолеб ячӀун, ну, садар колхоз кьезеваниги, илда тӀад щол жо бугунар, насудал тун буго, нахъ бисулар, бахъун бижалар. Гьел налогазул иш лъигел жо. Харж хъвалчи кивичи гурин, нижер харж хъвалчагӀиги, харж цӀикӀкӀун жо, хӀоло, фермалсан тӀолохъал боцӀуги гӀел натурун ислам босун. Гьан бугин кколе, хӀалтӀи щас харжалги хъван ругин кколе налогал кколани, нилъер колхоз я балаха кӀигусун, я хар балаха, кӀугес болар хаза, лъиги бажарар кӀварал жолха, нилъецун цугизе севдатха бугин налог ккунани, бугищил хӀалтӀи щас минимальный мухь кьун, минимальный мухь тӀолъ тӀолъ ранцӀалара хӀалтӀи щуха, ЦӀикӀкӀар мухь тӀолъ хӀал гьечӀо, минимальный мухь халха, гьел требования хӀукумат хӀукмазе. Исана дол управление чагӀи рукӀана, отчет баралда, обещатель, налогал полностью кинабго бугищин объём рукӀун ихьизминав, гъожо гъол час требовать гьавулев бугони, цоги батӀияб формулирован гурони, ва бугищ цӀунис баярцин захӀмалъи буго. Артизанасул букӀун теб санлъи, гьев вачӀанщин главас обещать ккун гьединаб букӀана. Аллагь разилъаги, Нур МухӀаммад Махмуд ХӀажиевичаса гьесул кумекалъул щван лъи сан аршун лъи нухулза проект гьавуну, лъи экспертиза кинабго хӀадурун буго, гьанже кӀинусал 25 гьарац кьун лъухулза, гьанже гьеб жо бахъизе кканани, хӀукуматалъ кьолев буго бахъун ккун хадуб 70% тӀадбуссинаб гӀарцул колхозалъ. Гьеб гӀарац тӀадбуссинизе ккани, рехсго буго колхоз 9 миллион мисал цӀанцӀаз гъурущ гьабун гьабун кумас гьабун артизанлъул багьа. Гьеб гӀарац рехсго буго артизан бахъун чӀвараб счетал. Гьелъул проблема ккана, цо 2 миллион гьабун гьайрин цӀикӀкӀаман гъурущ, гьасул проблема зинчӀеб душелу, гьанже гӀарац тӀун чай, цешу министерствоялъ гӀарац тӀун чай. Гьайру указатель бугинилан, ХӀусейнов ЦӀумадас тӀуна, федералда бахъун чи. Гьес рагӀи кьун, гьезул гьеб бахъана, дуниялги квачана, исана рагӀи кьун гьес бищунси бахъулила. Гъоб гӀарцул суал исаниги ха, цо 2 миллиониги, щвезениги ха, Аллагьас уммат нижер кьезулза, кӀиго гъурбагъ разилъанаха. 9 миллион рехис гуро счеталда, счеталда гъоб гӀарац рехичӀонани, Гьанже хӀукумат кьолеб бахъин къотӀи гьечӀо, гъоб жо гӀелин жиндир, 5 миллион гьаб хӀукумат, гьеб жинди гӀелин бахъин цинан вас. Ну, гӀарцул операция рискули гьеб буго аслияб проблема. МухӀаммад Жуган, ну, районный специалист, асас гьаричӀ гӀекъ батулищ. Узул гӀарцул санагӀат хӀукумат царгъал зай кӀвечӀо тӀадибосси. Гьеб къварилъуго нижер инсан бокьулар нагагь нижер щуго, Аслан Хабиевич, нижер гьелъие нагагь. Гьаб жиб-жиб СПК отчет гьабулеб буго босана. СПК-ялъ председателас абула жиндица гьабги, гьабги, гьабги кумек гьабизе бугеб росдае. Жиб-жиб росдал СПК-яс абула. Гьас законно гьабулеб батани, незаконно гьабулеб батани, гьас гьабулеб бихьизабураб жо, жиндица росдае 10 гъурущ кьула, 20 гъурущ кьула, 30 гъурущ кьула, 50 гъурущ кьула, жиб-жиб сагӀат лъагьани. Например, нижеца гъорцӀа кӀудияб хозяйство буго рогода, досда тӀалъун буго 350 тысяч, дос исана отчет гьабула 350 тысяч бажана. Дозул 2000 гектар гьалъул. 4-5 гьазар гектар гуро гьалъул, цоги-цоги хозяйствоца дабцигун кьолеб, дабцигун гьабулеб кумек, но НурмухӀамад, дуца щиб гьабулеб росдае, дуца жамагӀаталъе, цодаги гьаб колхоз буго, гьелъеца низам цоги бикӀун, гьумуциги гьабулеб, цо, хотя бы жамагӀаталъе общий бакӀалда жанибе данде гӀарац бичӀчӀараб, конечно, рекъел жо ккола. Духъа щиб бажарулеб дуца кинаб бицине ккела, жамагӀат, дуца щиб гъоцӀа общий кигӀан ккараб, исана щиб бажарулеб дуца предварительно хотя бы бицине ккола. ЖамагӀаталъ. Мула гъоркь арсуналъул нахъ духъа, нижеда колхоз шудуб, щолеб жо бицанаха, ну, хӀукму гьайзе белха дол, шоход атӀцӀкӀинис кколел жуни, долги камизе улевгуни, дол хал чаз полностью шай улераха. Ну, хӀукму гьайзе, хӀукму гьайзе, хӀарак захъилис. Аренда съёмки хъутан 300 тысяч на благоустройство села. ЖамагӀаталда кколеб суал, Фатима Давид, Леонид Белошев, Грозный служба бицунеб буго, ва гьеб гъоба 1000, 2000 гӀинги ккун, ва ратӀа ккезе ккун, налогазул ккезе ккун, кинаб жо рикӀкӀине ккола, цин гъобосинал цебе. Цин гъобосинал цебе лъазе ккола, сундулъ киги щиб кколеб бугеб. ХӀукуматалъул дотация гӀиянниги, чакъда гьамат, гьаматалъниги, гьактаниги, кигӀан кин бугониги, дотация букӀунищ букӀунищ? Гьеб щолищ нилъер колхозалъе щоларо. Чахъдаябниги ха, жугьутӀниги ха. Иназар шурехъ чахъа. Дир кӀухӀе. Гьеб мехалъ гьазул тӀубанги. Гьанчи жакъа къватӀисел лъикӀ руго. Жакъа къватӀисел лъикӀ руго. КъватӀисел гьавищ гьала. Росу чигун гьавищ гьала. КъватӀи кӀванчи вокьулалъун. Гьелъ букӀун гьан росу къваригӀар чукӀулани, гӀибодалда гьан заъмер букӀун гӀиги уцулиги. Кьеб росу чияс букӀун, букӀин ккол гьаза хъула гӀадамал. Гьел важарав чи вахъун тӀаде гьаб хабар гьаб. Цо кӀиябго МухӀаммад, верс гьаб, гьаб вечер, гьаб къватӀиб вечер хъутал шагьар тӀура. Цезар, гьеб мучӀун жан цезар цабилеб. Цониги дугьар кӀиго зонал ккуру. Жиги отчет гьабуш тутаб тӀура. Гьаб МухӀаммад ккела. Отчет гури жан цана. МагӀарухъ фермаги ана, тӀинус, мисал хадуб бечӀун гӀакаван магӀарухъ фермаги ана. МагӀарухъ ракьги ана, мисал хадуб бечӀун. 42 хӀайван, мулаша, гӀумантан, гӀапарахъас фермал. Гьев лъу метералги ана, бусасевги ана, 42 хӀайван ана, тӀокӀ тӀокӀ. Гьанже хабал микьи бечӀун гӀакаван. Так что, цо метер тӀаса ана, гьанже сагъа тӀаян иккар, даса иккар, цо жамаат сиязион, Бюджет буго цо колхозалъул. Жакъа щиб лъугьун буго? Цояс цоясго бахъана, цояс цоясго бахъана, щиб буго жамагӀаталъ щиб дуласа? Хундерилги, хинисезулги, чӀандадерилги, цоги-цогидазулги магӀишаталъ данде абураб колхозалъ лъие щиб щолеб жакъа? Лъиениги щибниги щолеб жо. Лъиениги щибниги щвезе щолеб дуласа. Доб гьоркьоб ана жо доб кӀияб, гьоцӀерилги ана гьоркьоб, гьодинал нужерабги. Гьузулдерилаб гуна Аллагь хадуб. Додин тун буго дов, гьацӀалухъецаги цогидацин. 2000 гектар буго нуж, цӀакъ бигьа буго нуж бицине, 500 гектаралъ 300 гъурущ кьезина. 2000 гектар буго гӀабадерил колхозалъул. 2000 гектар. 300 тысяч тонн чияс исана с трудом. Нужда кколеб батани просто так уба, хӀукуматалъ хъутална хӀалзе хӀалтӀун, гьодин гӀарац букӀана, гьедин просто так гьодин бан вугеб гӀарац букӀана. Поэтому цин предложение кьелалде гӀемерал ургъе, ургъе жамагӀаталда гьоркьоб. ЖамагӀаталда гьоркьоб вопросги лъе, гьеб вопросги решать гьабе жамагӀаталда гьоркьоб. Не при нас. Просто дикӀун бичизе унеб баркун, цо дреса жакъа бичун босулеб картошка. Щай бичун босун бугилан абуни, гьелдасан бищун гӀемер цоги-цоги дагьилаги бичулъиги буго. Ну, кваназаги бичун босун боран лъицаниги гьар жакъа бухӀунас толеб бекьа. Гьанже бицун буго, биркарара жал ратун ругила, хадусла гӀезарун ругила, риччан ругила. Ну, батилха хӀукуматалъул программа, батил ругила. Дида точно гьеб бугищ хабар букӀунес. Суал кьезул буго, нижер гьаниб чанахъанги гьечӀо законе цониги гьадин. Законе чанахъанги гьечӀо. Гьеб охотоводствоялдасан нижее кумек гьабун, гьел ахӀун бажаризе рес букӀунищ? Иш гьеб суал бажарун. Давай, гьадин суал буго. Нижеца бетӀер буго картошка хурез жамагӀат. Ну, я, конечно, захӀматаб жо буго, тумаги босун, гьадин, давай, бихьуни ккани, ражин, давай, ражин, давай, бихьуни, балагьун, суткабаца ура, чанахъа бичӀун дами гури, и сезонги бищун, нилъе бегьулеб заман буго чӀвазе. А бищун бегьулареб заманалъ хоги чӀван, дица нужер чӀвазе гураб бицунеб бара. Нужер буцӀраб тумак ккараб, рядом заман бачӀуна жодоран охотник гьавни. Бегьулар гьаб нужер гьаризе. Гьоб кинаб жо жамагӀат данде бан, просто данде бан. Нижеца нужер районалда охотниказ кумек кьурани, охотниказ кумек гьабизе. Охота общество кумек гьабизе кьурани, охота общество кумек гьабизе. Нуж жамагӀат гьабизе кьурани, нилъеца нилъер уже цӀуничӀунани. Гьаниб буцӀраб, может быть, цо дагьаб батизе бегьула вопрос, гьаниб хӀорабаца магӀардиона, цоги боцӀуде рехун жавла. Нужеца балагье, магӀарухъа тӀадирахъ. Дуба бутӀунада кумгунар дуба щиб жо. Дуба чуяца хвезабула кинабго. Дуба гӀадамаз ракь бетӀизе толечӀо чияр чуяца. Дол лъица щиб цӀунила дол? 10-20 азар гектар гьадин цӀунун сверун ккан бажаруларо дол кинабго жо. Киса-кибе бетӀула картошка. Гьереси бугелдаса доход букӀунареб жо. Гьале, валлагь, цониги къадарас тараб картошка бетӀи? ТечӀо. Карамахъес тараби? ТечӀо. Тезеги толар бозо. Щайгу щакӀури гъолдаса гъозе пайда буго. Нужер картошка лъалаан киса-кибего республикалда. БуцӀудеби картошка республикалда лъалаан. Гьанже уже ахирисеб щуго бозунар буцӀудеби картошка бихьулел жо уже. Щай, щайгурелъул нилъеда кӀолел жо цӀунизе. Нилъер жамагӀаталда бутӀрулел жо гъунки. Нилъее къварабго дун вачӀунев ва дица дирго участокги бетӀун, дун гъов цӀунун данде кколаро, дихъ цӀакъ гъойца бетӀизе бетӀун къасирван гъов цӀунунги бажаруларо. 100 час бетӀер бугин, 10 час дежурство гьабун цӀунизе бегьулеб гьав киназго.